Sili jel diyor. O ben dün aynısını yaptım. Hiçbir şey olmadı. Çalkalıyoruz. İyicene çalkalıyoruz. Boraks nerede? Ben mavi yapıyorum. Üstüne maviyi devam edebilirsin eğer istersen ama önce çalkalıyoruz. Tamam. Sonra döküyorsun yavaş yavaş. Evet. Gördüğünüz Etek gibi. mavi gibi oldu. Evet. Sıkmaya devam Normalde koyu ediyoruz. mavi. Evet. Benim en sevdiğim mavi türü. Tamam. Şimdi yardım ediyorum ben sana. Söylemek istediğin bir şey var mı Ahmet? Yok. Boraksız slime olmuyor. Düştü. Kıvamına geldi gibi bile. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Hafif hafif su döküyoruz. Fazla dökme. Çok döktün. Fazla dökmeyin arkadaşlar. Tamam. Yoksa elimize yapışıyor böyle. Bir de olmuyor. İyice karıştırıyoruz. Ahmet söylemek istediğin bir şey var mı? Hayır. Hı. Sen karıştırırken bana izliyorum. Bunu takviye etsem erir mi erimez. Değil mi? Boraks döktün mü baba? Nerede boraks? Hayır şu an onu dökme sakın. Ne zaman döktün? Baba ama bırak. Bırakman lazım onu. İyice karıştırdıktan sonra. Ama o ikisini birbirine karıştırmamanız lazımdı. Neyi? Mavi ile diğer rengi. Öyle başka renk karıştırmadık ki. Beyazı. Ama açık mavi yaptı. Ama işte birbirine şey olmaması lazımdı Aynı şey onların. değil mi ikisi? Aynı şey ama bak değişik oldu. Balçık gibi oldu. Ama bu kadar karıştırmaman gerekiyordu. Aynen. O ikisini karıştırdığın için karıştırmak zorunda kaldın. Şimdi bırak baba onu dolaba koy. Götüreyim mi? Götür evet dolaba koyabilirsin onu. Abla olacak mı? Bilmiyorum olacak.